estaba mirando de qué se trata. Esto es Son 10 de... semanas de actividades vinculadas con Francia. Cierra el 6 de octubre en Avenida de Mayo con Buenos Aires celebra Francia. Son actividades en distintos lugares. Hay visitas guiadas a museos, ruta gastronómica. Esto es un ciclo de cine que hay en el Village en octubre. Eso es básicamente todo. Bueno, muchas gracias. Esto por lo que veo es la especialidad de la casa, ¿no? Buenísimo. Llevo un día de la sidra. Se sirve acá. Todo esto bien rico con su juguito y cibulet. Perfecto.
probarlo, también lo tengo para probar. Pruebe. Hola. Espera, este no. Acá, este. Esta solamente dura. ¿Uno? Perfecto. Esta salen 3 por 300.